יעצט האלט מען דף קי"ח עמוד א', אמר מר. בערך א דריטל עמוד אראפ, אמר מר די צוויי, נישט א דריטל עמוד, די צוויי פינטלעך בערך צען שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, בן די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. אמר מר, האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, אפילו די ציבור האט נישט געקענט מקריב זיין נאר פסחים און חובות וואס האבן א set time, לאמיר זאגן די מוספים, אזעלכע סארט קרבנות וואס האבן א officially set time ווען מען דארף עס ברענגען. מאי טעמא? What's the reasoning מאי טעמא דרבי שמעון? דכתיב וואס שטייט אין פסוק, ויעשו בני ישראל את הפסח בגלגל. ווייל לכאורה קען מען פרעגן פשיטא, אוודאי האט מען געמאכט די קרבן פסח אין גלגל, ביז מחי' צו מאכן די קרבן פסח ווי מען גייט, אויב אזוי האט מען זיכער געמאכט אין גלגל, אלא נאר וואס דען? הא קמשמע לן, דער פסוק לאזט אונז הערן, די חובות כעין פסח, נישט נאר די פסח אליינס, נאר any חוב, any קביעות'דיגע זאך, א חוב אזוי ווי א קרבן פסח, אין other words, there's a set time, הוא דקריב דאס קען מען מקריב זיין אויף א במה גדולה, אבער הא לאו כעין פסח, א קרבן וואס איז נישט אזוי ווי די קרבן פסח, אין other words, זיי האבן נישט קיין זמן קביעה, לא קריב האט מען נישט מקריב געווען אויף א במה גדולה. So לויט ר' שמעון האט די פסוק אנגעכאפט פסח אלס א דוגמא, אלס א משל, א קרבן וואס מ'קען מקריב זיין א במה גדולה, און למשל אין גלגל. א קרבן פסח איז א קרבן ציבור, ס'איז א חובה, ס'האט א קביעות'דיגע זמן, אזוי אויך יעדע קרבן חובה וואס האט א קביעות'דיגע זמן דארף מען קען מען ברענגען אויף א במה, א במה גדולה. ואידך, די אנדערע זייט וואס האלט אז א ציבור האט געקענט ברענגען צו די במה גדולה אפילו קרבנות וואס האבן נישט קיין זמן קביעה, וואס וויל די פסוק אונז לערנען פון די קרבן פסח אין גלגל? מיבעי ליה דארף עס האבן לכדרבי יוחנן. דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט משום רבי נאה, ערל מקבל הזאה, א ערל, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, און ער איז געווארן טמא מטומאת מת, די פאקט אז ער איז א ערל האלט נישט צוריק פון קענען שפריצן אויף אים די special וואסער אים מטהר צו זיין. דמי אפר פרה אדומה, בשעת ער איז א ערל איז נישט קיין סתירה. ווי לערנט מען עס ארויס? מ'לערנט עס ארויס פון די פסוק וואס מ'זעט דא ביי די קרבן פסח. די בני ישראל זענען געווען טהור צו מאכן די קרבן פסח אין גלגל. לאמיר געדענקן, ווען מ'איז נישט ריין, קען מען נישט עסן די קרבן פסח. Even though זיי האבן באקומען די בלוט ווען זיי זענען געווען ערלים. וויאזוי ווייסט מען זיי זענען געווען ערלים דעמאלס? ווייל כלל ישראל איז אדורך די ירדן די צענטע טאג אין ניסן, זיי האבן גערוהט אין גלגל. זיי זענען גע'מל'ט געווארן נישט יענע טאג, at least א טאג שפעטער, ווייל די עולם איז געווען זייער שוואך, תחילת די דרך האט מען געווארט at least א טאג. ווייל ווען ס'איז אדורכגעגאנגען דריי טעג פון די מילה, total, איז שוין געווען ערב פסח, איז שוין געווען פערצן גענט, מ'איז אריבערגעגאנגען צען, מ'האט געווארט א טאג, איז געווען י א, so at most האט מען געווארט דריי טעג, now רוב פון זיי זענען געווען טמאי מתים, זיי האבן דאך באגראבן מענטשן דארטן במשך פערציג יאר, מ'האט נישט געקענט זיך מטהר זיין, א טמא מת דארף מען שפריצן די פרה אדומה ביום שלישי וביום שביעי לטהרתו, נאר נאכדעם קען מען touch ן די קדשים. אויב מען זאגט אז נאר נאך מילה, נאר נאך י א קען מען touch ן קדשים, אויב אזוי האבן זיי נישט געקענט עסן די קרבן פסח, למעשה שטייט ויעשו את הפסח, זיי האבן געגעסן די פסח מיינט according to code, according to the guidelines, דאס קען נאר זיין אויב מען קען שפריצן די בלוט בשעת מען איז נישט ריין, בשעת מען איז נאך געווען א ערל. תני תנא קמיה דרב אדא בר אהבה, אין בין במה גדולה לבמה קטנה, ס'נישטא קיין חילוק לגבי קרבנות וואס מ'איז מקריב ביי במה גדולה versus במה קטנה, אלא פסח וחובות הקבועה להם זמן, וואס דאס קען מען נאר מקריב זיין אויף א במה גדולה נישט אויף א במה קטנה. דאס שטימט אזוי ווי ר' שמעון, היות מ'קען מקריב זיין אויף א במה גדולה נאר פסח און קבועה להם זמן, it makes sense אזוי ווי ר' שמעון. אמר ליה, האט רב אדא בר אהבה געזאגט צו דעם וואס האט געלערנט די ברייתות, תתרגם מתניתך, זאלסט לערנען דיין ברייתא וואס לערנט אז א קרבנות חובה וואס האבן א קביעות'דיגע זמן קען מען מקריב זיין ביי במה גדולה, that refers to only בעולת חובה, דאיכא עולת נדבה, again you're comparing במה גדולה צו במה קטנה, so ס'דארף זיין א ענליכקייט צווישן דער זעלבער קרבן זאל קענען מקריב זיין אויף ביידע, וועלכע קען מען מקריב זיין אויף ביידע? א עולה, א עולת חובה versus א עולת נדבה אויף א במה קטנה. דאי חטאת, אויב עס וועלן זאגן אז מ'רעדט אויך וועגן א קרבן חטאת, אז דאס קען מקריב זיין אויף א במה גדולה, ס'קען נישט זיין, ווייל חטאת נדבה מי איכא, ס'נישטא אזא זאך ווי א חטאת נדבה מ'זאל קענען מקריב זיין אויף א במה קטנה, במה קטנה, ס'איז משמע פון די ברייתא, די צוויי במות, די גדולה און די קטנה, have the same flavor קרבנות, ווייל די במה גדולה איז ווען ס'איז קביעה און חובה להם זמן, קביעה להם זמן, און כנגדם, opposite parallel, איז די קטנה וואס מ'קען נאר ברענגען בנדבה. אבער היות א חטאת קומט נישט בנדבה, קען נישט זיין די ברייתא רעדט וועגן דעם קרבן חטאת. אויב אזוי גייט אויסקומען פון דעם אז אויף א במה גדולה קען מען אויך נישט ברענגען א קרבן חטאת, ווייל ס'איז נישט דא די parallel זאלסט קענען ברענגען אויף די במה קטנה א חטאת נדבה. So ווען די ברייתא זאגט חובות הקבועה להם זמן קען מקריב זיין אויף א במה גדולה, קען נישט מיינען חטאת. פארוואס? ווייל ס'איז נישט דא קיין parallel ביי נדבה. די ברייתא רעדט נאר ביי קרבנות וואס האבן parallel equal ביי די במה קטנה, און טאמער ס'קומט אויס אז די חטאת ציבור, די שלמי ציבור למשל, קען מען נישט מקריב זיין אפילו אויף א במה גדולה. נאר ס'קען נישט מיינען אז אלע חובות וואס הקביעו להם זמן קען מען מקריב זיין אויף א במה אפילו א חטאת ציבור included even though ס'נישטא כנגדה ביי במה קטנה, ווייל אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט אנכאפן separately די קרבן פסח, ווייל די פסח איז included חובת הקביעו להם זמן, פארוואס האט די תורה, פארוואס האט מען דא אויס אנגעכאפט special די קרבן פסח separately? נאר וואס דען, די חובת הקביעו להם זמן מיינט דווקא די וואס האבן similar parallel ביי במה קטנה, האט די ברייתא געדארפט אנכאפן א משל separately פסח איז different, צו ווייזן אז דא איז זיין דין אנדערש even though ס'איז נישט דא similar צו דעם, ביי במה קטנה קען מען עס אויך מקריב זיין אויף א במה גדולה. קומט אויס לויט ר' שמעון איז נתמעט געווארן אלע קרבנות פון מקריב זיין אויף די במה גדולה, even though זיי זענען קרבנות ציבור, נאר די וואס האבן parallel ביי די במה קטנה און קביעו להם זמן האט מען געקענט מקריב זיין. קומט אויס די עולות, נאר עולות האט מען געקענט מקריב זיין אויף די במה גדולה, לאמיר זאגן די תמידין של שחרית און בין הערבים, די steady קרבנות, די עולות פון מוספין, ווייל אין מוסף אליינס איז אויך דא א קרבן חטאת. די עולות פון מוספין, קרבן פסח, even though ס'איז א יוצא מן הכלל, וואס נישטא similar ביי די במת יחיד. פרעגט די גמרא, זאגסט ממש נישטא קיין אנדערע options, ולוקמה זאל מען עס איינזעצן במנחת חובה, דהא איכא חביתין, ס'איז דאך דא א מנחת חביתין וואס איז א חובה, און מען ברענגט עס אויף א במה גדולה, אויב אזוי זאל די ברייתא קענען רעדן אויך וועגן די קרבן מנחה, ווייל די מנחת חביתין איז חובה שקבוע להם זמן, מען ברענגט עס ביי די במה גדולה, parallel צו דעם איז דא די יחיד וואס ברענגט ביי קרבן מנחה, ביי במה קטנה, פארוואס האט רב אדא געזאגט אז מען מוז רעדן נאר ביי א קרבן עולה, לכאורה האב איך נאך א option, ס'איז דאך דא די מנחה, די גמרא קסבר אין מנחה בבמה, דער תנא האלט אז דווקא זבחים, געשאכטענע קרבנות, דאס גייט אן ביי א במה און נישט קיין קרבן פון א קמח, פון מעהל, דאס רעדט מען נישט, דאס האט מען נישט געקענט ברענגען אויף א במה קטנה, אויף א במה. שטאנען ווייטער אין די משנה, באו לשילה, זענט מען געקומען צו שילה, דארט איז נישט געווען קיין beams, קיין דעכער, קיין solid דעכער, די ווענט זענען געווען פון שטיינער, פון אונטן איז, און פון אונטן דאס הייסט די פיר ווענט, און on top פון דעם איז געווען אזא פארהאנג, א יריעה on top פון דעם. זאגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי נעמט מען דאס אז אזוי האט מען געבויט די משכן אין שילה? אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן ווייל כתוב אחד דומה איין פסוק זאגט ותביאהו בית השם שילה, so די פלאץ ווי איז די אייבערשטער געווען אין שילה איז געווען בית, א הויז, א solid structure מיט beams מיט מיט א foundation לאמיר זאגן א real structure, וכתוב אחד דומה א פסוק אין תהלים ויטוש משכן שילה אוהל שכן בי אדם, ס'איז געווען א אוהל, ס'מיינט נישט קיין הארטע ווענט. איך זיך נאך א פסוק שטייט וימס באוהל יוסף ובשבט אפרים לא בחר, ס'איז דא רעדט מען וועגן שילה און ס'איז משמע ס'איז געווען א אוהל נישט קיין בית, איז עס געווען א בית אדער איז געווען א אוהל? הא כיצד וויאזוי גייט מען מסביר זיין ביידע פסוקים אז ס'איז געווען א פשרה? לא היתה שם תקרה, ס'איז נישט געווען דארטן קיין steady beams, אלא אבנן מלמטן ויריעות מלמעלן, די ווענט זענען געווען solid, די דאך איז געווען פון א יריעה, ממילא פאר דעם רופט מען עס אן אזוי אזוי ווי א אוהל, והיא היתה מנוחה, ווען די תורה רעדט אל המנוחה ואל הנחלה רעדט מען אויף דעם אופן דא אין שילה וואס איז געווען temporarily. זעט א similar זאך, די סוכה ווערט אנגערופן א סוכה א דירת עראי, even though די ווענט קען זיין פון bricks קען זיין פון בנינים, אבער די עיקר די דאך וואס על שמו נקרא סוכה איז נישט קביעות'דיג, אויף דעם הייסט עס סוכה, און אזוי אויך אין שילה, היות די דאך איז נישט געווען קביעות'דיג ווערט עס אנגערופן אין תהלים אלס א אוהל. ווערט געברענגט בשם ר' מאיר'ל פרעמישלאנער, ס'איז אמאל געווען רחמנא לצלן א מגיפה, האט ער געזאגט א עצה צו ווערן געראטעוועט דערפון איז צו זיצן אין די סוכה. כדרכו בקודש האט ער געטראפן א פסוק אויף דעם אלס א מקור, אזוי שטייט אין תהלים קאפיטל כ"ז, לדוד ה' אורי וישעי, שטייט דארט ווייטער, כי יצפנני בסוכו, האט ער געטייטשט ווען מען באהאלט זיך אין די סוכה, ביום רעה ווערט מען געראטעוועט ביי א שווערע טאג ווען עס איז רחמנא לצלן דא א מגיפה, יסתירני די אייבערשטער האט אים ראטעווען דורך דעם. אינטערסאנט, די רב פון בוענאס, פון, כ'קען זיך דאס נישט גוט ארויס, בוענאס איירעס, איירעס, בוענאס איירעס, איירעס, ס'ווענדט זיך ווער ס'זאגט עס, יא, על כל פנים אין ארגענטינע האט געהייסן די רב ר' קלונימוס קלמן עקשטיין, ער איז געווען א תלמיד פון די ביקסאדער רב, ר' לייזער פיש, האט דער ביקסאדער רב האט דערציילט וועגן די סגולה, אז טוט אז נישט דווקא וועגן א מגיפה נאר any צרה וואס א איד האט, איז דא א סגולה זיך אריינצוזעצן אין די סוכה, האט דער תלמיד דער בוענאס איירעסער רב געפרעגט, יעצט האבן מיר דאך נישט קיין סוכה א גאנץ יאר, וואס זאל מען טון מיט די rest פון די יאר? האט ער געזאגט, א עצה איז צו לערנען משניות סוכה. לערנען משניות סוכה ראטעוועט פון צרות. האט רבי קלונימוס קלמן דערציילט בשעת די מלחמה, ביי די צווייטע וועלט מלחמה איז געפאלן באמבעס און דער גאנצע עולם האט זיך אראפגעלייגט אויף די floor נישט צו ווערן injured, מיין זיידע פאלגא האט געהאט שטיקלעך עד יום מותו פון shrapnel פון באמבעס פון זיך אראפלייגן אויף די floor און די באמבע צופלאצט, ווען ער איז דורכגעגאנגען א metal detector האט עס געפיפן, ער געהאט אויף זיין האנט, ער געהאט אויף זיין האלז, מען האט עס געקענט זען פון אינדרויסן, שטעקט זיך ארויס באדעקט פון skin, בשעת מלחמה האט מען נישט געקענט גארנישט טון, און נאכדעם ווייסט, איז געווען גרעסערע דאגות. Wow. יא. על כל פנים, so, האט ער האט זיך אראפגעלייגט דארט אויף די floor, האט ער נישט אויפגעהערט פון חזר'ן משניות, ער געדענקט וואס די ביקסאדער רב האט אים געזאגט, משניות סוכה. די עולם האט געציטערט, מ'האט געזוכט עפעס וואס אנצוכאפן ווי מ'קען כאפן א א protection, עפעס salvation. פרעגט וואס זאגסטו דארט? האט ער געזאגט משניות סוכה, די גאנצע עולם האט מיטגעזאגט, האט ער געזאגט אז די אלע בנינים ארום און ארום זענען נישט געבליבן קיין זכר, די איינציגסטע בילדינג וואס איז געבליבן שטיין איז געווען די בילדינג ווי ער איז געווען. שטאנען ווייטער אין די משנה, קדשי קדשים קען מען עסן אין שילה לפנים מן הקלעים, קדשים קלים קען מען עסן, און מעשר שני קען מען עסן ווי מען קען זען די משכן פון שילה. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט אז קדשים קלים קען מען זען לכל הרואה ווי מען קען עס נאר זען? אמר רב אושעיא, דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק אל המנוחה, ווי שטייט דארטן, הישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, ווי דארפסט עס קענען זען, בכל מקום אשר תראה, אי אתה מעלה, ווען דו ברענגסט א פלאץ ווי דו קענסט זען די עולות, דארט, בכל מקום אשר תראה, דארט קענסטו עס ברענגען, אי אתה מעלה עולות, אבל אתה אוכל במקום שאתה רואה, אין other words מקטיר זיין איז די eyesight not good enough, אבער צו קענען עסן איז ווי דו קענסט יא זען, ווי דו קענסט עס זען איז שוין גענוג. גראדע איז היינט ביי די CDC געקומען א איד, א צובראכענע איד, א 70 יעריגע איד, ער זאל האבן א רפואה שלימה, קיינמאל נישט חתונה געהאט, אבער א איד געקומען פון וואודסבערי פענסילוועניע, פארקויפט machinery פאר bakeries, און מיין טאטע האט אים זייער שטארק מקרב געווען, האט ער דערציילט אז די ערשטע מאל ער האט געטראפן מיין טאטע, ער איז געזעצן א real modern guy, געזעצן מיט אזוי צוויי דריי קנעפלעך פון אפן, און מיין טאטע קוקט און קוקט, ער זאגט, I don't know what he's looking, what he's staring at, פרעגט אים, are you wearing ציצית? זאגט ער, no, זאגט ער, why not? זאגט ער, I only have one, it's very dirty. זאגט ער, do me a favor, I have to step out for a few minutes, promise me you're not gonna leave. ארלעדיגט, מיין טאטע איז ארויסגעגאנגען צוריק מיט דריי פאר ציצית. סתם מ'רעדט דא וועגן בכל הרואה ווי מ'קען זען, אבער א איד האט נישט געהאט קיין שום שייכות מיט, ער האט נישט געהאט קיין שום כבוד פון אים, עס איז געווען, ער איז אריינגעקומען אין באבוב'ס בית מדרש מיט א straw hat מיט א yellow suit, שבת יא, he was a little bit נישט אזוי באהאלטן, און מיין טאטע האט אים געזאגט דאס איז מיין גאסט, דאס איז מיין גאסט, איך וואלט די דאווען דארט, אונז קען מען דאווענען קודם כל אין א שטיבל וואס איז דא פונקטליך מנין, but you stand over, I have to stand by the window, I need the fresh air, you can sit over here, ניין, מיין איינגעזעצט, מיין טאטע איז געזעצן אין די front, ממש נישט ווייט פון רב, לעבן זיך, introduced יעדע מענטש וואס ער האט געקענט, דאס איז מיין גאסט, דאס איז מיין גאסט, דאס איז מיין גאסט. בכל הרואה. Anyway. אמר רבי ינאי, אמר קרא, פרעגט מיר איינער אפשר זאל מען זאגן בכל מקום שאתה רואה אי אתה מעלה, אז אפשר קען מען נישט מקטיר זיין ווי מען קען עס זען, אבל אתה זובח בכל מקום שתראה, קען זיין אז מען קען שעכטן ווי מען קען זען, ווער זאגט אז מען קען עסן ווי מען קען זען? אמר רבי ינאי, אמר קרא שטייט אין פסוק שם תעלה ושם תעשה, די תורה גלייכט צו די עשייה, which includes שחיטה, צו די מקטיר זיין. אזוי ווי מען קען נישט מעלה זיין, מקטיר זיין, אין נאר אין די חצר די משכן, אזוי אויך די שחיטה דארף זיין דארטן, so ממילא ווען מען זאגט מען קען בכל הרואה, רעדט מען וועגן די actual עסן. רב אדימא בר חסלא אמר קרא, קי"ח עמוד ב', ולא תענת שילה, שטייט נישט אין די פסוק exactly אזוי, נאר די ריכטיגע לשון זאגט רש"י איז ונסע והגבול מזרחה תענת שילה. וואס מיינט די ווארט תענת? ס'איז עפעס א אינטערעסאנטע לשון. דרש'נט מען עס אזוי ווי א לשון וואס שטייט אין איכה תעניהו ועניהו, א לשון צער, א לשון פון אבילות. מקום שכל הרואה אותו, anybody וואס איז אדורכגעגאנגען נאך די חורבן פון משכן שילה, מתאנח עליו, האט געקרעכצט און געוויינט על אכילת קדשים שלו וואס מ'האט אמאל געקענט. So תענת שילה מיינט ארום שילה, נישט שילה אליינס, דארט ווען מ'איז אדורכגעגאנגען האט מען זיך געקלאגט און מ'האט זיך געריסן די האר פון קאפ. אזוי מענטשן וואס גייען אדורך די אלט שטאט אין ירושלים און מ'זאגט, דא האבן אונזערע אבות גע walk ט, דא דא איז אברהם אבינו געגאנגען, דא איז מען געגאנגען עולה רגל זיין, דא איז מען געגאנגען מיט די קרבן פסח, מען ווערט אנגעפילט מיט געגועים, ס'גליסט זיך הלוואי זאל מען זוכה זיין, מען שטייט על על אדמת קודש, מען שטייט אויף א הייליגע פלאץ, אבער ווען מען איז אדורכגעגאנגען שילה האט מען געזאגט, אה דא האט מען גע'שחט'ן קרבנות, דא האט מען געקענט עסן קדשים קלים ווייל מען האט עס נאך געקענט זען. כ'ווייס נישט וואס די סיבה דערפון איז אבער די קאסובער רבי זכרונו לברכה דער וואס נפטר געווארן צוויי יאר צוריק, ער פלעגט פארן יעדע יאר צו שילה, א גאנצע באארבעט שעה'ן לאנג געשטאנען געקוקט און געקוקט און געקוקט און געקוקט, ס'איז א אינטערעסאנטע עבודה געווען דארט משכן שילה, הלא דברי, I don't know, if anybody has more information please share it with us. דו זאגסט א סגולה פאר קינדער. Okay. מסכים זאל יעדער געהאלפן ווערן. רבי אבהו אומר, אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די ברכת יעקב צו יוסף, בין פורת יוסף בין פורת עלי עין, דרש'נט מען, עין שלא רצתה ליזון וליהנות מדבר שאינו שלו, האט נישט געוואלט הנאה האבן פון עפעס וואס איז נישט זיינס, די אשת פוטיפר, תזכה ותאכל כמלוא עיניה, גייט זוכה זיין זיין גבול, זיין territory ווי מען קען עסן קדשים פון די משכן, גייט ווערן פארשפרייט סאך גרעסער, נישט נאר אויפן פלאץ אליינס, נאר אפילו כמלוא ראות העין קען מען אויכעט זען, so די ווארט. פורת איז א לשון פון פריה ורביה, בן פורת יוסף, ער האט פארשפרייט די גבול פון עסן די קדשים אין זיין חלק עלי עין, ווייל ער האט נישט נהנה געווען פון די אויגן, פון הנאות פון די אויגן וואס מען טאר נישט, אויף דעם איז פארשפרייט געווארן כמלוא העין די territory ווי מען מעג עסן אין זיין, אויף זיין פלאץ. דער מהר"ל זאגט, די קדושה פון יוסף איז געווען, ער האט זיך אפגעשיידט פון גשמיות, עס האט גורם געווען אז די קדושה פון די מקדש אין זיין territory זאל אויך נישט זיין אין גשמיות'דיגע boundaries נאר א רוחניות'דיגע זאך כמלוא הראיה פון די אויג זאל ווערן ברייטער. די ערשטע באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה הראשון איז אמאל געגאנגען שפאצירן אויף vacation און ס'האט ער האט אריינגע bump ט אין עפעס א גראף און ער איז געווארן היימיש מיט אים איז ער געקומען אלס דרך ארץ איז ער געקומען צו די אכסניא פון די באבובער רב און ער האט געזאגט אז איך זעה אז די רבי האט הייליגע אויגן ער האט א טאכטער אינדערהיים וואס זיצט אין severe depression, קען זיין אז די ראבינער וועט קוקן אויף איר, וועט זי אויסגעהיילט ווערן. האט ער געזאגט, די גאנצע כח וואס איך האב מיט מיינע אויגן איז ווייל איך קוק נישט, איך גיי אהין, it's not gonna work, I'm not gonna accomplish anything, there's no point אין גיין, איינמאל איך גיי איז שוין נישט, ארבעט עס שוין נישט. רבי יוסי ברבי חנינא אומר, שטייט אין די תורה, משה האט געזאגט צו שבט יוסף, ורצון שוכני סנה, גייט מען דרש'נען עין שלא רצתה ליהנות מדבר שאינו שלו, רצון, ער האט געוואלט, א אויג וואס האט נישט געוואלט הנאה האבן פון א זאך וואס איז נישט זיינס, די אשת פוטיפר, תשכב ותאכל בין השנואים, ער קען עסן קדשים, די משכן שילה און קען עסן אפילו די שבטים וואס זענען שוכני סנה וואס האבן אים פיינט געהאט, פלעצער פון אנדערע שבטים ווי מען האט געקענט זען שילה, גייט מען אויך קענען עסן די קדשים. תנא האבן געלערנט אין א תוספתא, רואה שאמרו, וואס מיינט מען קען זען? כל שרואה ואין דבר מפסיק, אויב מען קען זען there's nothing in between, there's nothing, נישטא קיין הפסק אינצווישן, that's good enough. אמר ליה רבי שמעון בן אליקים לרבי אלעזר, אסבר לך כ'וועל דיך עס מסביר זיין. כגון בי כנישתא דמעון, אזוי ווי די בית מדרש פון מעון איז געווען אויף מסתמא אויף א הויעכע פלאץ, מען האט געקענט זען שילה און nothing was in between, פון אזא סארט distance האט מען געקענט עסן אפילו אין די געגנט פון שילה. אמר רב פפא רואה שאמרו לא רואה כולו, ער דארף נישט זען די גאנצע, אלא רואה מקצתו, אפילו ער קען נאך זען א טראפ פון די משכן שילה, that's good enough, קען ער שוין דארטן עסן קדשים קלים. ס'דא א similar הלכה לגבי זימון, לאמיר זאגן ס'זיצן צוויי חבורות אין א שטוב און אזוי ווי אין א L, נישט יעדע איינער קען זען יעדע איינער, קען מען זיך מצרף זיין צו זימון, איז טאמער מקצתן רואין את מקצתם, אביסל איינער קען זען די צווייטע, that's good enough קען מען שוין נוצן פאר זימון. אין שלחן ערוך סימן קצ"ה שטייט, טאמער איז דא א רשות הרבים מפסיק צווישן די צוויי גרופעס, רשות הרבים מיינט נישט 600,000 דאלער, 600,000 מענטשן לגבי דעם, ס'מיינט 16 אמה. די סימן אויף דעם איז די טורי זהב זאגט עס, אויב טז טורי זהב איז 16 אמות, זאגט אז טאמער איז דא א גאס פון 16 אמות אינצווישן, קען מען נישט מצרף זיין. דאס איז געווען א שערוריה ביי קאוויד ביי די מנינים, אויף די זעלבע גאס האט מען געקענט דאווענען, אדער same side of the street, אדער אפילו backyards פון אנדערע streets האט מען געקענט דאווענען. די פראבלעם איז געווען אויב עס איז געווען א רשות הרבים, א 13th avenue פון 16 אמות אינצווישן, איז געווען א פראבלעם האט מען נישט געקענט זיך מצרף זיין. בעי רב פפא, רב פפא האט געפרעגט א שאלה, עומד ורואה, ווען ער שטייט אויף קען ער זען, אבער יושב ואינו רואה, אויב ער זיצט קען ער נישט זען, מאי? דאס הייסט considered ער קען זען אדער נישט? דאס שפת אמת זאגט אז ס'איז really צוטיילט אויף דריי שאלות. קען זיין אויף אזא פאל מעג מען עסן נאר שטייענדיגהייט נישט זיצעדיגהייט, קען זיין ס'איז מותר צו עסן אפילו זיצעדיג ווייל ווען ער שטייט אויף קען מען זען, number three קען זיין ס'איז אסור אפילו בעמידה ווייל ווען ער זיצט קען ער נישט זען. so וויאזוי וואס איז די הלכה? בעי רבי ירמי' א צווייטע שאלה, עומד על גבי הנחל אויב ער שטייט אויף א פון אויבן ורואה קען ער זען, אבער ווען בתוך הנחל ווען ער זיצט דארטן low on the lower level ואינו רואה מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? קען ער זען צו קען ער נישט זען? קען ער עסן אדער נישט? so רבי דוד שמיל האט געוואלט צולייגן צו דעם, די מפרשים זאגן אז really ס'איז נישטא קיין הלכה'דיגע, ס'איז נישט נוגע להלכה, why are we bringing up this שאלה בכלל? ס'איז נישט נוגע היינטיגע צייטן, געווענליך ווען ס'איז דא א שאלה מען בלייבט ביי א תיקו איז ס'איז נוגע להלכה, ווי קען עס זיין נוגע? רבי דוד שמיל געוואלט זאגן אז ס'איז נוגע לגבי קריאת המגילה ביום ט"ו פאר די שטעט ארום ירושלים, טאמער ס'איז דארט שטייט אויך בכל הרואה, וויאזוי, וואס הייסט רואה? וויפיל דארף מען קענען זען? אויב מען זיצט און מען קען נישט זען איז that good enough? אויב מען שטייט און מען קען יא זען איז that good enough? די גמרא בלייבט ביי א תיקו, קען מען נישט קען מען נישט פסק'נען. כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי האט ער נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי, בשלושה מקומות שרתה שכינה על ישראל, אין דריי פלעצער האט די שכינה גערוהט אויף כלל ישראל, בשילה ונוב וגבעון, and that's considered one, ס'איז געווען איין זמן, איינס נאכן צווייטן, איין location, איינס לעבן צווייטן, ממילא איז considered איינס, ובית האולמים, איינס איז די בית המקדש. ובכולן לא שרתה אלא בחלק בנימין, ס'האט אלעמאל גערוהט אין חלק בנימין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די ברכה פון משה צו בנימין, חופף עליו כל היום, כל חפיפות לא יהי' אלא בחלקו של בנימין, אלע פלעצער ווי די שכינה האט גערוהט איז נאר געווען אין די חלק פון בנימין. כי אזל אביי אמרה קמיה דרב יוסף, אביי איז געגאנגען און האט געזאגט די פסק אין front פון רב יוסף, אמר האט ער געזאגט, חד ברא הוה ליה לחיליל ולא מסכן, חיליל האט געהאט איין זון, דער טאטע פון אביי האט געהייסן חיליל, און ער איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, there's something wrong. זאגט אים איינער פרעגט דיך ווען מ'וויל לערנען משניות לעילוי נשמת אביי, וויאזוי גייט מען עס זאגן? ניין, ווייל די אביי איז געווען א nickname, אשר בך ירוחם ישם. So ס'איז נחמני בן חיל. יא, דאס איז דער נאמען, ווען מ'וויל לערנען לעילוי נשמת אביי, איז עס נחמני בן חיל. ס'איז א אינטערעסאנטע נאמען, not so common. It's only אינטערעסאנט ווייל אונז זענען פשוט נישט צוגעוואוינט. וואס איז פייוול בעסער? איך ווייס נישט. מ'איז צוגעוואוינט צו פייוול, אבער על כל פנים. כ'געדענק אין טאראנטא איז געווען א איד, ער האט געהייסן Ernie, וואס ער האט געהאט א sense of humor. און איינער האט אים געפרעגט, א אינטערעסאנטע, אינטערעסאנטע לעבעדיגע אידל האט אים געפרעגט, Ernie, פון אלע נעמען, Ernie, פונקט דאס האט דיין טאטע געדארפט choose ן פאר דיר? זאגט ער, מיפן אדער חושים איז בעסער? It's interesting name, but we're not used to it, Ernie איז בעסער. Anyway, לכאורה איז נישט מסתבר אז שילה זאל זיין די חלק אין בנימין, פארוואס? ווייל וכתיב שטייט אין פסוק ויטוש משכן שילה, וכתיב שטייט א פסוק ווייטער וימאס באהל יוסף ובשבט אפרים לא בחר, שטייט בפירוש אז שילה איז געווען אין די חלק פון אפרים בן יוסף, נישט אין די חלק פון בנימין, so ווי איז עס געווען? Which one is the right one? אמר רב אדא מאי קא קשיא ליה, ס'איז גארנישט אזוי שווער, מ'קען זיך א עצה געבן. דילמא שכינה בחלק בנימין, אפיציעל די משכן איז געווען אין חלק בנימין, וסנהדרין גדולה בחלק יוסף, די סנהדרין איז געווען אין חלק פון יוסף, שטייט אין פסוק וימאס באהל יוסף ובשבט אפרים לא בחר, רעדט מען וועגן די סנהדרין, קען מען זאגן אזוי, I'll bring prove it you אז דאס קען זיין די ריכטיגע פשט, מידי מצינו בבית הלבן, מ'זעט ביי די בית המקדש אין ירושלים אויך, די שכינה בחלקו של בנימין, די שכינה אפיציעלע בית המקדש איז געווען אין חלק פון בנימין, וסנהדרין בחלק יהודה, סאיז נישט אזא שווערע פראבלעם, ביידע קענען זיין אמת. און אולי האט ער געזאגט, האט רב אדא געענטפערט, האט ער געענטפערט צו רב אדא, הכי השתא what are you comparing, התם דארט אין בית המקדש מיקרבן נחלות גבי הדדי, בנימין און יהודה were neighbors next door one next to the other, זיי האבן גע share ט א border, אויב אזוי איז דען סנהדרין געווען אין יהודה, די בית המקדש איז געווען אין בנימין, אבער הכא בשילה מי מיקרבן טרעפט מען דען אז זיי זאלן זיין נאנט איינס צום צווייטן? Now גראדע איז דא, וועגן די מהרש"א זאגט, ס'דא א border ווי די צוויי שבטים האבן זיך גע border ט, שטייט אין פסוק ויעל גורל מטה בני בנימין בין בני יהודה ובין בני יוסף, so ס'איז דא א וואנט וואס האט יא גע touch ט, נאר וואס דען מ'האט נישט געזען אז שילה זאל זיין דארטן, איז נאר מקור צו זאגן אז שילה איז געווען די שטאט וואס איז געווען דארטן ביי די connection ביי די border. זאגט די גמרא הכי נמי מעיקרא וואס נישט קיין פראבלעם, מ'קען זאגן אז ס'איז געווען א similar זאך אזוי ווי ביי די בית המקדש, כדאמר רב חמא ברב חנינא, רצועה היתה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת לחלקו של בנימין, ס'איז געווען אזא רצועה אזוי ווי א strip, אזוי ווי פלארידע, יא די fork, ס'איז אזא דינע קליינע, א קליינע פיסל וואס האט זיך ארויסגעשטעקט פון יהודה און ס'איז אריין אין די חלק פון בנימין און בה היה מזבח בנוי און אויף די קליינע strip איז געווען די מזבח והיה בנימין הצדיק וואס האט עס געזען אין רוח הקודש מצטער עליה לבלעה, ער האט גע'חלש'ט אז די גאנצע זאך זאל זיין אין זיין territory. הכי נמי אזוי אויך לגבי די משכן שילה, רצועה היתה יוצאת מחלקו של יוסף לחלקו של בנימין און דארט זענען די סנהדרין געזעצן. והיינו דכתיב דאס וואס שטייט אין פסוק תענת שילה, בנימין איז געווען מורא'דיג מצטער אז שילה די סנהדרין זענען געזעצן נישט אויף זיין חלק נישט אויף זיין territory. So ס'איז קלאר געווארן אז די אמוראים האבן געהאט א מחלוקת צו משכן שילה איז געווען א חלק פון יוסף אדער א חלק פון בנימין. זאגט די גמרא actually איז נישט נאר ס'איז א מחלוקת אמוראים נאר ס'איז א מחלוקת פון תנאים. כתנאי, חופף עליו זה מקדש ראשון, זאגט די ערשטע שיטה, די פסוק זאגט חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן, חופף עליו זה מקדש ראשון, כל היום זה מקדש שני, ובין כתפיו שכן אלו ימות המשיח, וואס דעמאלטס וועט אויך די שכינה רוען אין חלק פון בנימין, יא דאס איז דאך די ברכה פון בנימין. רבי אומר חופף עליו זה העולם הזה, אלע רואונגען איז אלעמאל געווען אין חלק פון בנימין, including שילה, כל היום אלו ימות המשיח. ובין כתפיו שכן, זה העולם הבא, קומט אויס לויט רבי, ווי די שכינה איז געווען, איז אלעמאל געווען אין שילה, נוב גבעון, אלעס איז געווען אין חלק פון בנימין. תנא קמא וואס האט זאגט אז השראת השכינה איז נאר געווען אין מקדש ירושלים, האלט אז משכן שילה איז נישט געווען אין בנימין, נאר ס'איז געווען אין חלק פון יוסף. ווייל ווי לאנג איז געשטאנען יעדער משכן? So מ'גייט זען, בזמן יציאת מצרים, ביז מ'האט געבויט בית המקדש was a total of 480 years. 480 יאר total. יעצט גייט מען זעהן each פלאץ ווי לאנג איז געווען און דורך דעם וועט מען וויסן ווי לאנג איז מען געווען אין שילה. So תנו רבנן. ימי אוהל מועד שבמדבר ארבעים שנה חסר אחת. די מדבר האט מען אוועקגעשטעלט די צווייטע יאר, so עס איז געווען א total פון 39 יאר. ימי אוהל מועד שבגלגל ארבע עשרה איז געווען 14 יאר, so א total of 53. Right? 39 plus 14, 53. שבע שכבשו ושבע שחלקו איז 67. ימי אוהל מועד שבנוב וגבעון איז 57, איז, help me out over here, איז 124, דאכט זיך מיר, 124. שנשתיירו לשילה, שלוש מאות ושבעים חסר אחת. Where am I off? ניין, ס'שטימט נישט. Again, די חשבון גייט זיין אזוי. ויהי שטייט אין מלכים שטייט, ויהי בשמונים שנה, אכט וארבע מאות שנה, לצאת מישראל מלך מצרים בשנה הרביעית בחודש זה, החודש השני למלוך שלמה על ישראל, ויבן הבית להשם. So 480 years נאך יציאת מצרים האט מען געבויט די בית המקדש. So פון 40, ווען מ'נעמט אראפ פון 480, 40, which is 39 plus 1, זענען מיר ביי 440. 14 גלגל. איז three twenty six, four twenty six, four twenty six, yes, thank you, 57, let's see, 57, נעם אראפ, פון נוב וגבעון, 426, help me out, לאמיר זעהן, 426 minus 57 איז 369. ווער האט געוויסט? מציון, מציון איז גוט, מציון איז גוט. איך האב מיך געוואונדערט פארוואס זיין באבאס האט אים געהייערט, he told me it's about numbers, it was difficult and he got him. יעצט פארשטיי איך פארוואס. אויך מציון פליישער, געוואלדיג. על כל פנים. מציון פליישער ארבעט פאר, ווי הייסט די קאמפאני נאר? חמאי, חמאי מארגרעטן, איך געדענק נישט ווי די קאמפ, מארגא, מארגא, יא, טייטש. און דאס זאלסט וויסן אז דער וואס דארף א גוטן deal זאל גיין צו יששכר וועבער. Anyway, so 369 איז די total. על כל פנים, די total איז געווען 369. דאס איז שטיירי די שילוי שלוש מאות ושבעים, 370 חסר אחת minus 1 איז א total of 369. Now, ימי אוהל מועד שבמדבר ארבעים חסר אחת, אזוי ווי מ'האט געשמועסט 39. מנלן, וויאזוי ווייסט מען דאס? דא האט מען מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שנה ראשונה, וואס מ'איז ארויס פון יציאת מצרים, עשה משה את המשכן. שניה, הקים המשכן, ס'וואר די צווייטע יאר, ס'איז געווען א total פון 40 יאר, און די צווייטע יאר איז געווען די משכן, ושלח משה מרגלים, קומט אויס ס'איז געווען א total פון 39 יאר. Now, שבגלגל ארבע עשרה, עס איז געווען 14 יאר אין גלגל, שבע שכבשו ושבע שחלקו. יא, 14 יאר. מנלן, וויאזוי ווייסט מען עס איז געווען 40 יאר? דקאמר כלב, כלב האט געזאגט, בן ארבעים שנה אנכי בשלוח משה עבד השם אותי מקדש ברנע לרגל את הארץ. כלב זאגט, ווען משה רבינו האט מיר געשיקט איך זאל גיין investigate ן, inspect ן, spy ען אויף ארץ ישראל, בין איך געווען 40 יאר אלט. והשיב אותו דבר כאשר עם לבבי, איך האב אים געענטפערט, והשיב, איך האב אים געענטפערט אותו דבר כאשר עם לבבי. איך שטייט אין פסוק, הנה ועתה הנה אנכי היום בן חמש ושמונים שנה. ער איז שוין דאמאלס אלט געווען 85 יאר. So a total of 45. כי עברה לירדן, ווען ער איז אריבער געגאנגען די ירדן, האסטו 38 נאך שיקן די מרגלים. בר כמה הוה, וואס זאגסט? בר כמה הוה, בר כמה הוה בר שבעים ותמניא. ווי אלט איז ער דאמאלס געווען? 78. וקאמר, ער זאגט, אנכי היום בן חמש ושמונים שנה. So ס'פעלט דא לכאורה 7 יאר. א רייס, ווען מ'איז אריבערגעגאנגען די ירדן, ביז מ'האט צעטיילט ארץ ישראל, איז געווען שבע שכבשו, ס'האט גענומען 7 יאר. So יעצט בשעת מ'האט געענדיגט די מלחמה, די כיבוש, מ'האט אנגעהויבן די חלוקה, איז געווען 7 יאר, נאכדעם איז מען צוגעקומען צו די number פון א total פון 85. ושבע שנים שחלקו, וואס? ושבע שחלקו מנלן, וויאזוי ווייסט מען האט גענומען 7 יאר צו צעטיילן? זאגט די גמרא צוויי מהלכים, איבעית אימא סברא. מיט די שבע שכבשו, שבע נמי שחלקו, ס'איז מסתבר אזוי, ס'האט גענומען 7 יאר מלחמה צו האלטן, צו settle ן, think about צעטיילן א ירושה פון איין קליינע משפחה נעמט, קען נעמען אין תורות יארן לאנג. גאנץ כלל ישראל צעטיילן די גאנצע ארץ ישראל, ס'האט גענומען 7 יאר, it's pretty good, ס' sound אסאך א לאנגע צייט, ס'איז גארנישט אזוי לאנג. איבעית אימא עוד, וואס איך זאג א צווייטע תירוץ, מידי לא משכחת לה, היות there's no other way זאלסט קענען מסביר זיין, וארבע עשרה שנה אחר אשר הוכסה העיר. רשי איז מאריך אין די חשבון, תמצית הדברים איז, כדי ס'זאל זיין 14 יאר נאך די ערשטע בית המקדש, ס'זאל זיין א שנת היובל, דאס איז נאר אויב דו גייסט צולייגן נאך 7 יאר לחלוקה. ווייל מצוות שמיטה און יובל האט מען אנגעהויבן ציילן נאר נאך כיבוש וחילוק. Since there's missing 7 years, האסטו נישט קיין ברירה, גייסטו מוזן זאגן ז' שכבשו זעמער. מסתבר איז דאס געווען די ז' שחלקו, די missing 7 years. שטייען ווייטער אין די ברייתא, אוהל מועד שבנוב וגבעון 57 was 57, מנלן, דכתיב שטייט אין פסוק ווען עלי הכהן איז נפטר געווארן, איז אויך געפאנגען געווארן די ארון פון די אייבערשטער, די פלישתים האבן עס געכאפט, שטייט אין פסוק ויהי כהזכירו את ארון האלוקים, ער האט געהערט ס'איז פארלוירן געווארן, שטייט אין פסוק ווייטער ויפול מעל הכסא, he broke his neck, וימות, און ער איז געשטארבן. ותנא האבן געלערנט אין א ברייתא, כשמת עלי הכהן חרבה שילה, דעמאלסט יענע תקופה איז חרוב געווארן שילה דורך די פלישתים, ובאו לנוב, מ'האט אויפגעשטעלט דעם משכן נאכאמאל אין שטאט נוב. כשמת שמואל הרמתי, די שמואל הנביא, חרבה נוב איז נוב איז נוב חרוב געווארן, ובאו לגבעון, מ'האט דארטן אוועקגעשטעלט דעם משכן, דארט איז געבליבן ביז מ'האט געבויט די בית המקדש אין ירושלים. קומט אויס נוב און גבעון זענען געגאנגען פון ווען מ'האט געפאנגען די ארון דורך די פלישתים ביז מ'האט געבויט די בית המקדש אין ירושלים. אויב מען גייט צעטיילן די תקופה צו קליינע חלקים, גייט מען קענען באשטימען exactly ווי לאנג יעדע חלק איז געווען, אזוי וועט מען קענען וויסן ווי לאנג מ'איז געווען אין נוב און גבעון. די חשבון איז, ס'איז די אז within אפאר חדשים פון ווען מ'האט געפאנגען די ארון האבן די פלישתים they couldn't deal with it, מ'האט צוריק געברענגט אין קרית י, מ'האט געבויט א, מ'האט צוריק געגעבן די ארון צו די אידן אין קרית יערים, עס שטייט אין שמואל א' דארט אין פרק ו' שטייט די details, איך שטייט דארט אין פסוק אין קאפיטל ז', ויהי מיום שבת הארון מקרית יערים, פון ווען מ'האט צוריק געברענגט די ארון צו קרית יערים, וירבו הימים ויהיו עשרים שנה, זענען דארט געווען 20 יאר, וינוחו כל בית ישראל אחר, וינועו כל בית ישראל אחר השם, די אידן האבן זיך געפירט נאך די אייבערשטער. אהנע עשרים שנה, די 20 יאר איז געווען אזוי צוטיילט. עשרים שנה, עשר שנה שמלך שמואל בעצמו. שמואל אליינס איז געווען דער מנהיג ישראל אן קיין קעניג, ער איז געווען אליינס אין קאנטראל. פון ווען עלי איז נפטר געווארן איז שמואל געווען דער שופט אויף כלל ישראל, ווי לאנג? 10 יאר. ושנה שמלך שמואל ושאול, ס'איז געווען איין יאר וואס זיי האבן געארבעט צוזאמען, די צענטע יאר האט כלל ישראל געבעטן זיי ווילן האבן א קעניג, האט שמואל געטון אזוי ווי זיי האבן געבעטן, האט ממליך געווען שאול דעמאלס אין יענע צייט. So שאול איז געגאנגען נאך עצת שמואל, האט גע follow ט די orders, און דאס איז considered ווען זיי האבן זיי געווען אין קאנטראל צוזאמען, ווייל שאול האט געפאלגט וואס שמואל האט געזאגט, that's one year וואס זיי זענען געווען צוזאמען. ושתים שמלך שאול, ס'איז געווען 2 יאר וואס שאול האט געפירט אליינס אן שמואל הנביא. נאכדעם וואס שאול האט נישט געהארגעט עמלק, אגג, דער קעניג פון עמלק, האט שמואל געזאגט, okay, דו follow סט נישט מיינע orders anyway, האסט נישט געפאלגט וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, וויל ער דיר נישט צוהעלפן, יענע 2 יאר איז considered שאול was alone אין קאנטראל. ושבע דדוד, די ערשטע 7 יאר פון דוד וואס צום סוף האט דאס צוגעענדיגט די 20 יאר, ווען די ארון איז געווען דארט אין קרית יערים. So פון ווען שאול המלך איז נפטר געווארן דורך די מלחמה פון די פלישתים, האבן שבט יהודה געזאלבט דוד זאל זיין זייער קעניג. די נעקסטע 7 יאר האט ער געווארן קעניג אין חברון, און צוביסלעך צוביסלעך האט ער איבערגענומען מער און מער שבטים און ער איז אריבערגעגאנגען וואוינען אין ירושלים. נאכדעם האט מען ארויפגעברענגט די ארון צו עיר דוד, און דעמאלטס האט זיך געענדיגט די 20 יאר וואס שטייט אז די ארון איז געווען אין קרית יערים, געווען ווען ער האט איבערגענומען גאנץ כלל ישראל, מען האט ארויפגעברענגט די ארון צו ירושלים. קי"ט עמוד א', דכתיב שטייט אין פסוק והימים אשר מלך דוד על ישראל ארבעים שנה, 40 יאר. בחברון מלך, און דער פסוק צונעמט עס, בחברון מלך שבע שנים, ובירושלים מלך 33 שנים, א total of 40. זעסטו אז די 20 יאר וואס די ארון איז געווען אין קרית יערים דארף מען צולייגן נאך 33 יאר וואס איז נאכנישט געווען קיין בית המקדש. ובשלמה וואס איז געווען קעניג נאך דוד כתיב ויחל לבנות בשנת ארבע למלכותו, נאך 4 יאר צו די חשבון ווי די ארון איז געווען אין נוב און גבעון. So א total of 57 years, 57 years. פארוואס? 20 plus 33 איז 53, plus 4 איז 57. דעמאלטס האט מען געבויט די בית המקדש אין ירושלים. היות די בית המקדש איז געבויט געווארן 480 פון ווען מ'איז ארויס פון מצרים, פעלט יעצט 40 יאר פון די מדבר plus 14 פון גלגל, so 40 פון די מדבר איז 440, 14 פון גלגל זענען מיר ביי 426, נאך 57 זענען אלע צוזאמען 111, 40 plus 14 plus 57, קומט אויס די bottom line איז געווען, נשתיירו לשילה שלוש מאות ושבעים חסר אחת, 480 minus 111 is a total of 369. On that note, לאמיר דאנקען אונזער גאסט, רב מינצע, רב מינצע, יא, רב מינצע, פאר די מאן אפצוציילן די שיעור, שוין גיי ווייטער.